Mitä me teemme? Mä ei tee. Mitä me teemme? Most like... Mui istu lähelle. Otakai marjuu paljon itseään. Ja mitä hänet marjuu? Täällä me teemme most like to tag. Meillä on lipikot. Sillä on teine osa. Aga voi riimata. Ja. Mä siis teen tätä. No. Rohke, kas sä saat? Okei, sun on rohke, aga kun sä syöt ära. Sitä on nii raske. Oo, mä ei taha nyt marja. Sä oot marja vä? Jup. Mä proovin nii palju marja panna ka suhu. Kaks marja korraga suhu panna. Kaks... Ega sa tatraseks ei saanud. Kolm marja. Oh, siin ei ole vett. Kus ma võin seda juba siis? Okay. Sest ma... Oh my god. See on natuke, ma vaatan. Ah? Ma ei tea. Aga alustame siis. Kes kõige suurema tõenäosusega hüppaks katuselt alla, kui keegi teine hüppaks ka? Ma ei hüppaks. Ma ka ei hüppaks. Kindlalt jah. Ja suurema tõenäosusega sa saaks rikkaks. See on kindlalt mina. Oota, olpa. Jaa, see on kindlalt tema. Ma pakun ka tema. Mina ei saa. Mina ei saa. Miks? Siin ei saa rikka. Ei, ta ei ole rikka. Ta on lihtsalt polka. Ja suurema tõenäosusega ei teeks endale kõrva auke. Sa on näha, varjule näha, ei ole. Ma tunnen ise aru. Rimmari. Ei, mina teeks endale kõrvaugud. No meil on mõlemad olemas kõrvaugud. Ja mina teeks endale. Ja ma teeks ka. Eks meil on olemas? No ma olistan teile ka... Õlve peale kriips, nagu ma endale tegin ja mul on katki ka. Järgmine küsimus. Ja suurema tõenäosusega sõidakse poosse puu. Autoga poosse? Mälo väe! Mina ei tee, ma ei sõida. Ma ei sõidaks. Võibolla. Kõige suurem tõenäosusega saaks enne... Läheks enne mehele. Ma ei tea ole. Minu variant. Sina või? Läheksid päriselt või? Ma otsust ka üks aasta vanem. Aa, ei kus. Tegelikult sa ise otsust tegelikult vaid teha. No, paid siis mina või? Ei, sina tähendab. Jah. Paid. Jah. Oleme, noh, üks aasta vanem veel või. Ainult ei tule. Kes kõige suurema tõenäosusega lõikaks 30 sentimeetrit juuksed maha? No, mitte. Mina ei. Riin-Mari. Jaa, mina ei teeks elu sees oma. Vaadake ilusad juuksid. Ma olen kui lühikesed mul alles on. No okei, tegelikult mul on lokid. Mul on ka praegu lokid sellepärast, et me tegime, mul oli ju koolis kala... Kalapets. Kalasaba. Kalasaba, sorry. Ja siis ma tegin seal praegu lahti. Ja siis... Ei, kõikis sul on nii lõnju selle. Eeva. Eeva, kes mul siis kõikis. Sul on nii suure feed siin läheb, vaata need on ilusad. Kas need on su emme omad ka või? Ei ole, nii omad. Või nüüd sinu.
ja ainult minu ja. Kõige suurema tõenäosusega teeks täbi. Kui ta oleks veel väiksem, väiksem. Kas teeks mina, sest ma olen teinud täbi? Ma olen ka teinud. Täbi ei tea. Iga inimene vaadab, kui palju tal neid on. Au, ma sain torkata. Ja me mõtlesime, et me lõpetame video. Olla võtta kõik need marjad suuhu. Ei! See on 10 euroga saate tasuta, te saate need tasuta ära süüa. Tahata. Loosime, kes tahab. Jaa, need on väga hea. Loosime, kes tahab. Need on väga hea. Kirjutage alla, kes tahab. Jaa, need on väga väga hea marjad. Lihtsalt on, ei taha neid. Mul on ka maitsenud. Kes tahab maitsida neid? 10 euroks saab kõik need marjad suhu panna. Tasuta. Ai, ai, kas. Aga näeme siis järgmises videos. Tšau! Ma näen isa ka tegelikult teis. Ah? Tule rohkem ka.